à fleur de peau. Depuis sa longue mort et son écorchement, depuis sa juste note dite à fleur de lèvres, sa peau tressaille. Sa peau de musicien qui, comme tout artiste, effleure le réel et se laisse entamer et se laisse écorcher. Même lorsqu'aucun souffle ne peut plus l'animer, sa vie cruciale est là, amendée et extrême, tremblante aux quatre coins d'un frisson coulé vif, car sans ce frisson-là, aucun art n'est possible. Son nom est Marsyas. Il vit à Séléné, en Phrygie. Souvent, il longe la cité et s'enfonce au bois, cherchant dans le tréfonds de quoi nourrir son art et marchant d'un pas lent. Un jour, près du lac gris, il trouve la flûte amie, la flûte unique à 2 tubes d'Athéna. Il s'en saisit et joue et chante de tous les sons divins qu'elle connaît déjà, à fleur de doigt. À Séléné, on psalmodie ses airs, et on les trouve beaux, et on est enlevé, à soi, comme seul l'art sait le faire qui impose silence, d'abord, puis toute sa résonance. Tant et tant de louanges à Séléné la phrygienne, tant et tant font monter le désir de souveraineté. Alors, Marsyas, le flûtiste mortel, ose défier le dieu de la lyre, le dieu musical, Apollon. Les muses sont convoquées pour porter jugement. Longtemps elles restent prises sous un charme égal, écoutant l'un puis l'autre, balancées en pouvoir, abandonnées en rythme. Longtemps elles cèdent, non à l'hésitation, mais à la certitude d'une égale merveille, jusqu'à en oublier l'enjeu de leur écoute, les juges qu'elles sont. C'est alors le dépit et la ruse du dieu qui défie Marsyas de faire comme lui. Il retourne sa lyre et en joue à l'envers, et son chant transparent continue de ravir et de ravir encore. Marsyas échoue. Comment souffler sur 2 tubes écartés? Alors que, dans le sillage de son mutisme, les hymnes de la lyre inversée emportent l'assemblée. Apollon l'immortel vainque dans le dédain et ordonne châtiment à l'orgueil du souffle flûté et à sa musique. Marsyas est accroché par les chevilles dans une grotte au pied de Séléné et dépecé à fleur de sang. Sa peau de musicien, sa peau d'écorché vif pend au-dessus d'un torrent dont les eaux bouillonnantes prennent son nom et dont les sources promettent vie, le fleuve Marsyas. Ce pendant que sa peau, sa dépouille pendue se raidit dans l'insensibilité de la mort et reste irrévocablement sourde à toute musique lyrique, elle tressaille, mystérieusement, au son aimé d'une mélodie phrygienne. Elle tressaille, depuis sa longue mort et son écorchement, depuis sa juste note soufflée, à fleur de lèvres, à fleur de peau.